Hea Paide, hea Eesti ja ennekõike teie, kes te ilma trotsides täna siia olete kogunenud. Kus me oleme? Sest enne veel, kui saab rääkida sellest, kuhu ja kuidas edasi, tuleb määrata ära see koht, aeg ja ruum, kus me praegu oleme ja see, kuidas me siia jõudsime. Me seisame Paide keskväljakul, Eestimaa geograafilises südames. Ja just nimelt geograafilises, sest olgugi, et pikka aega ütles Paide linna hüüdlause nimelt seda, et Paide on Eestimaa süda, siis täna, maikuus 2021, pole mingit kahtlust. Eesti süda on kolinud Tallinnasse. Tallinnast algavad maanteed, Tallinnasse maanduvad lennukid, Tallinn ühendatakse Rail Balticu abil Euroopaga, Tallinnas võetakse vastu otsuseid, Tallinnas tehakse ja jagatakse raha. Ainult üht Tallinn ei tee. Ta ei pumpa verd võrdselt kogu ülejäänud Eestisse, vaid tõmbab iga aastaga elu aina enda poole. Sama kinnitab ka viimane inimarengu aruanne. Eesti suurlinnastub. Inimesed, majandus ja teenused koonduvad Tallinnasse ja selle lähiümbrusesse ning ülejäänud Eesti kahaneb. 2000. aastal sotsiaalteadlaste poolt osundatud 2 Eestit on saanud reaalsuseks. Niisiis täna, 5. mail 2021, seisan ma ühe teise Eesti väikelinna keskväljakul. Raekoja kiriku ja õige pea tühjaks jääva kaubanduskeskuse pühas kolmainsuses, keset ringteed. Ja räägin teiega, kes te täna siia olete tulnud ja teiega, kes te vaatate homme selle kõne salvestust ja teiega, kes te avastate selle kõne ehk kunagi hoopis hiljem. Kui Eestimaa süda on kolinud Tallinnasse, siis mis on Paide? Väike linn, nagu juba öeldud, Raekoja, kiriku ja kaubanduskeskustega, parkimisplatside, lasteaedade, koolide ja kaltsukatega, tehaste ja staadionitega, kergliiklusteede, kohvikute ja kinoga, kus käib palju rahvast, kui näidatakse mõnd uut filmi, kus mängivad peaosi needsamad näitlejad, kes mängivad selles seriaalis, mille vaatamiseks laupäeva õhtul kogu 5-liikmelise perega 3-kohalisele diivanile mahtuda püütakse. Puitmajadega möödunud sajandi algusest ja paneelmajadega, mille rõdudel kasvavad värvilised petuuniad. Aedadega, mida hoolsad omanikud terve suve niidavad ja tänavatega, milles on augud, mida ikka ja jälle parandada püütakse, aga kohe kui üks parandatud, on 3 uut jälle platsis. Inimestega, kes käivad päevast päeva tööl ja inimestega, kes ei käi tööl, sest neil ei ole tööd või sellepärast, et nad on oma panuse ühiskonnale juba andnud. Ja inimestega, kes ei käi tööl,
sest kurat seda teab. Ja inimestega, kes usuvad paremasse homsesse ja inimestega, kes enam ei usu ja inimestega, kes ei tea, mida uskuda. Seesama kirjeldus võiks käia pea mis tahes Eesti väikelinna kohta. Kuressaare ja Valga, Põltsamaa ja Põlva, Türi ja Jõgeva, Rapla, Võru ja Otepää. Aga kui lisada sellesse võrrandisse teater, mis siis saab? Paljud linnad langevad nüüd nimekirjast välja, aga mitte kõik. Kui aga veel täpsustada ja öelda, et teater on selles linnas alles üsna uus nähe, siis jääb sõelale ainult üks. Oli aasta 2016. Ma õppisin lavakunstikooli 3. kursusel ja ühel päeval pöördus minu poole tollane Paide linnapea Siret Pihelgas ja ütles, et Paidele on vaja teatrit. Me saime temaga kokku ja mina ütlesin talle, et see on jabur mõte. Paide on väike linn, Paides võiks parandada asfaldiauke, ehitada kaldteid, värvida lasteaedade seinu. Paidesse ei ole teatrit vaja. Tema jäi endale kindlaks ja ütles, et Paidesse on tarvis teatrit. Mina siis soovitasin, et kutsuge endale mõni juba tuntud vabatrupp, keda rahvas nii ehk naa armastab. Aga tema ütles, et Paidele on vaja uut teatrit. On tarvis uut teatrit, on tarvis noori. Mina küsisin, et mida te neist noortest, meist tahate. Ja tema vastas, et nad tahavad, et oleks teisiti. Sellise teadmise või teadmatusega me umbes 3 aastat tagasi siia tulime. 2 esimest aastat kulus selleks, et seda linna, Paidet tundma õppida. Mitte keegi meist ei ole siit pärit. Meist keegi polnud siin varem vaated käinudki. Me katsetasime, tõmbasime liivale jooni ja kustutasime neid. Otsisime vastust küsimusele, missugust teatrit on võimalik Paides teha. Ja vastus on üsna lihtne. Igasugust. Aga kõik see 2 aastat näris hinge ja mõtet mure, et me pole jõudnud õige küsimuseni. Et küsimus ei ole õigupoolest mitte teatris, vaid linnas, Paides, ühe teise Eesti väikelinnas. Selle aasta alguses sõnastasime küsimuse ümber ja täna ei küsi me enam, missugust teatrit on võimalik teha, vaid missugust teatrit on Paidele vaja. Missugust teatrit on vaja ühele väikesele linnale. Õigupoolest oleme liikunud veel kaugemale ja nii küsin ma täna teilt, kes te vihmakiuste siia olete kogunenud. Küsin Siretilt ja küsin endalt. Kui üks väikene linn otsustab 21. sajandil, et neile on vaja teatrit, siis mida sellel linnal tegelikult vaja on? Tänane kõne ei anna sellele küsimusele kindlat vastust. Põhjus on üsna lihtne. Me liigume iga päevaga selle vastuse poole ja kui ühel hetkel tundubki, et kohe-kohe on kõik selge, siis liigub vastus täpselt nagu silmapiir jälle kaugemale. Ent kindlast vastusest olulisem on jagada teiega küsimusi, mõtteid, milleni oleme jõudnud ja kutsuda teid kõiki, nii siin Paides kui mujal,
olgu Türil või Tallinnas, meiega kaasa mõtlema. Kui ma võtan kätte hommikuse ajalehe, siis mida ma näen? Esimeselt leheküljelt vaatab mulle vastu koroonakriis. Ma keeran lehe ja teisel leheküljel kõneldakse mulle veel koroonakriisist. Aga selle kõrval ka mõnest uuest või juba üsna kulunud poliitilisest kriisist. Kolmandal leheküljel seisab suurte mustade tähtedega kliimakriis. Neljandal teatatakse lähenevast majanduskriisist, viiendal meenutatakse pagulaskriisi ja kuuendal kirjutatakse ehk peagi Eesti haridust tabavast kriisist, kui meie vananev õpetajaskond ei leia endale järelkasvu. Keeran lahti ka spordiküljed ja ka seal loen ma kriisist, mis on tabanud Eesti suusatamist. Nende nimetatud kriiside kohal kõrgub aga veel üks. Kriis, mida ei suuda kirjeldada kogenuimgi statistik ega ükski värviline diagramm. Kriis, mida ei aita lahendada ükski vaktsiin ega seaduseelnõu. Kriis, mille lõppu ei ennusta ei valge ega must raamat, saati siis ükski valgusfoor. See on kujutlusvõime kriis. 100 aastat tagasi Ameerika Ühendriikide presidendivalimistel kandideerinud Warren Hardingi kampaania keskne sõna oli normaalsus, normalcy. Ta lubas esimese maailmasõja ja kohe sellele järgnenud Hispaania gripi õudustest kurnatud inimestele tagasipöördumist sõjaeelsesse kuldaega. Lubadus toimis. Harding võitis valimised pea 25% edumaaga vastaskandidaadi ees. Ent 1920. ja Hardingi võit ei toonud kaasa tagasipöördumist endisesse normaalsusesse. 1920. tõid endaga kaasa hoopis pöörase džässi ja elujaatava ning julgelt riske võtva kümnendi. Me kõik ootame koroonakriisi lõppu ja paljud meist loodavad, et elu läheb pärast lõppu edasi täpselt nii samuti, nagu ta 2020. aasta märtsikuus pooleli jäi. Aga ei lähe. Osav autojuht võib reegleid rikkudes ka keset kiirteed U-kurvi võtta ja tuldud teed tagasi sõita. Aga ühiskonnal on ainult üks suund. Edasi. Nagu paljud sõnad, tuleb ka sõna kriis kreeka keelest. Kreeka nimisõna kriisis on omakorda tuletatud tegusõnast krino, millele vastavad Eesti otsustama, valikut langetama. Kreeka keeles tähistab sõna kriis niisiis pöördepunkti. Hetke, mil tuleb langetada valik. Ka hiinakeelne sõna kriisi kohta koosneb kahest mõistest. Oht ja murdepunkt. Sündmuste edasine käik ja seega meie tulevik sõltub meie võimest olukorda õigesti hinnata ja teha julgeid valikuid. Paide teatril ei ole kuulsusrikast ajalugu. Paide teatri olemasolu ei õigusta minevikumeistrite häälekõmin. Paide teatri olemasolu ainus õigustus on küsimus teatri ja kogukonna tulevikust.
Iga uue prooviprotsessi alguses kordan üht mõtet, mille autorit ma ei tea. Me oleme nagu meremehed, kelle laev keset ookeani vett sisse laskma hakkab. Meil pole kaasas ühtegi palki ega lauajuppi ja nii peame võtma masti ja katma sellega augu laeva keres. Aegamööda ehitame me ümber kogu laeva. Ja kui me ükskord sadamasse jõuame, ei tunne mitte keegi ära seda alust, millega ükskord ammu teele läksime. Aga ometi koosneb me laev ikka ainult nendest samadest palkidest ja naeltest, nööridest ja purjedest. Paide teater küsib projektiga Paide 3000, kuidas luua linnast, kus kõik on justkui olemas, linna, mis oleks olemas iga oma elaniku jaoks. Linna, mis ei unustaks mitte kedagi. Sest käesoleva sajandi väljakutsetega võime me hakkama saada ainult siis, kui oleme koos, kui tegutseme koos, kui mõtleme koos. Üks kaasaegse kunstimaailma hinnatumaid kuraatoreid, Hans-Ulrich Obrist, ütleb, et tulevikule vastuastumiseks peavad meist saama idealistid. Ma nõustun temaga, ma kirjutan ta mõttele alla ja pakun samas välja ka oma definitsiooni sõnale idealist. Kui praegu ütleb eesti keele seletav sõnaraamat, et idealist on ebapraktiline inimene, kes idealiseerib tegelikkust, siis minu meelest peaks see sõna tähistama inimest, kes oskab näha takistustes võimalusi. Paide ega ühegi teise Eesti väikelinna väiksus ei ole takistus, vaid võimalus. Võimalus tihedalt läbipõimunud kogukonna loomiseks. Väiksus ei ole mitte takistus, vaid võimalus oma naabreid tundma ja usaldama õppida. Väiksus ei ole mitte takistus, vaid võimalus tulla kokku linnaväljakule ja kuulata ära kõigi mured ja soovid ning otsustada ühiselt, kuidas edasi minna. Väiksus ei ole mitte takistus, vaid võimalus muutuda paindlikuks. Ja tulevik nõuab meilt nimelt paindlikkust. Me peame muutuma, sest maailm muutub. Väiksus ei ole mitte takistus, vaid võimalus kutsuda kokku kõik need inimesed, kes elavad minuga samal tänaval. Ja otsustada koos, et olgu pealegi meie majade vahel hekid ja aiad, siis see, milline on meie kodutänav, sõltub ennekõike meist ja mitte sellest, millal leitakse linna eelarvest raha meie tänavasillutise korda tegemiseks. Väiksus ei ole mitte takistus, vaid võimalus. Võimalus hoolida ja tunda, et minust hoolitakse. Jah, see on utoopia. Täpselt nii samuti, nagu kogu projekt Paide 3000 ja õigupoolest Paide teatergi on üks utoopia. Aga utoopia on mõte, millest järk-järgult vormub reaalsus. Mitte üks ühele sama, aga utoopiast kantud. Utoopiast kantud reaalsuse vastand ei olegi ehk düstoopia, vaid hoopis ükskõiksus. Alates 6. klassist, mil mu tollane kirjandusõpetaja palus meil kirjutada kirjandi teemal ükskõiksus on kuritegu, ei saa ma sellest mitte kuidagi teisiti mõelda. Ükskõiksus on kuritegu ja väiksus on võimalus, aga samal ajal ka kohustus võita ükskõiksus. Me peame tegutsema,
sest mitte keegi teine ei muuda meie eest seda maailma, kus me elame. Utoopia loomisel on kunstil ja kunstnikel vaja võtta vastutus. Liiga kaua on kunstikoht olnud ühiskonna äärealal. Liiga kaua on kunstnik olnud kõrvalseisja ja kommenteerija. Liiga kauaks on kunstnikud jäänud oma stuudiote, galeriide ja teatrisaalide turvalisusse. Täna, 21. sajandi 21. aastal, mil demokraatia on kaotamas oma kokkutoovat ja dialoogi loovat jõudu, mil erinevad poliitilised jõud koondavad oma pooldajaid rindejoonele, et pidada lõppematuid sõnasõdu, mis võivad kergesti muutuda päris sõdadeks, on kunstil võimalus, aga see tähendab ka kohustust luua vahealasid, kus saavad kokku tulla need, kes mujal üksteise erimeelsustest kaugemale ei näe. Kus saavad kokku tulla need, kes on seni tundnud, et neid ei kuulata. Kus ühine teadmatus loob aluse ühisele tulevikule. Sealjuures on oluline, et kunstist ei saaks propagandistlik plakat, vaid et kunst oleks küsimus. Sest just küsimused, millele meist kellelgi vastust ei ole, on need, mis võivad meid kokku tuua. Siinkohal pöördun ma kõigi kunstnike poole, nii oma sõprade kui nende poole, keda ma ei tunne. Mu sõnum on lihtne, võib-olla liiga lihtne. Me ei saa kunagi teada, mis on tõde ja kas teda üleüldse olemas on. Aga mitte mingil juhul ei tohi me lõpetada otsimist, ei tohi me lõpetada küsimist. Head inimesed, Paide teater tahab luua utoopia. Aga Paide teater ei ole ainult üks väike 7-liikmeline seltskond, suletud ring, vaid osa millestki suuremast. Paide teater on märk ühe väikese linna julgusest. Märk sellest, et üks väike linn võib, julgeb ja oskab suurelt mõelda. Ja Paide teater on jabur. Jah, täpselt sama jabur, nagu ta oli 5 aastat tagasi, kui ma sellest mõttest esimest korda kuulsin. Jabur, nagu utoopiad ikka kipuvad olema. Aga iga kohtumise, iga lavastuse, iga aktsiooni ja iga kõnega 33-st saab sellest utoopiast reaalsus. Ma seisan täna siin teie ees, natuke märg, aga mul on hea tunne. Linnast, mida ma veel 3 aastat tagasi ei tundnud, on saanud mu südameasi. Inimestest, keda ma võib-olla ikka veel ei tunne, on saanud mu kaasteelised. Ja ma tean kindlalt, et isegi kui Eestimaa süda on kolinud Tallinnasse, siis Paide ja iga teine väike linn, küla või alev on Eestimaa südametunnistus. Aitäh!